Halqımıznıñ muzıkası unikal, özgün ve tılsımlı. Milliy çalğı aletleri, qaval, saz, davul, dare ve digerleri mücizeviy alemge alıp kete. Olardan eñ nazik soyu, bu, elbette, saz. Çünki aynı saz dünyada eñ aziz duyğulardan birisi, sevgini bildire. Daa orta asırlarda şu çalğı aletinde ilk yırcılar çalıp, yürekte qaynağan boranlar aqqında ikâye etkenler. Keliñiz bugün sevgi alemine dalıp, şu meraqlı çalğı aletinen tanış olayıq. Qadimiy Eski Qırımnıñ etrafında bütün vaqıtları istidatlı adamlar yaşağan. Bazıları ustalıqnen turmuş eşyalarını yapqan, digerleri renkli, gizli ketenlerinen ayretlendirgen, başqaları yürekni titretken nağmeleri ve şırın suv kibi aqqan sözlerinen hoşlandırğan. Bu künde soqaqlarnıñ arasında manzaralı tabiatınen sarılğan bir evçikte zemaneviy qırımtatar aşıqı Resul Halil yaşay. Şeerniñ gizli tabiatı ve qadimiyligi oña ilham bağışlay. Aytalar ki, aşıqlar, yani sevgi yırcıları eski vaqıtlarğa ait olğan icatkârlar. Amma vaqıt köstere ki, dünyada bir şey unutılmay ve ögümizge yañı şekilde qayta. Ellerde saz, yürekte sevgi. Bu eki unsur qaramanlarımıznıñ ilhamını uyandıra. Neticede, muzıkanen beraber sözler doğa. Olar er vaqıt türlü, amma mevzusı daima bir. Eñ birinci sevgi, ebet, sevgi, Vatanğa sevgi, ana-babağa sevgi, Allah Talâğa sevgi. Ebet, sevgi nedir? Dağdan tüşer, sel eyler, Göñülleri hoş eyler, Deñizleri taşırır, Nice ciger pişirir, Dereleri tüşürir, Bu dünyanıñ, bu dünyanıñ eñ parlaq yıldızı sevgidir. Şiir özünden özü doğmay, illi bir bir şey yüregiñe tesir etmek kerek. Ruslar aytqan kibi, kakoy-to stress doljen bıt. Onsız bir şey çıqmay. Yüregiñe, soñ özünden özü yüregiñden çıqa. Qalem, qalem onı devam ete. Saz edebiyatı onlarnen yüzyıllıqnı başından keçirdi. Daa Qırım hanlığı devrinde yüksek seviyege yetişken sözler ibareleri bir sıra bediiy qalem ustalarını meydanğa ketirdi. Bu Ğazaiy, Aşıq Umer, Kefeviy, Kâmil ve digerleri. Olar öz sevgisini sözlernen tarif etip, meftün etici nağmelerni yaratqan, soñ sazda çalıp yırlağanlar. Şu sebepten saz aşıqlarnıñ çalğı aleti kibi belgilendi. Umumen saz, bu qutusı teren ve tögerek olğan, uzun şekildeki telli bir alet, ceviz ya da dut tereginden yapıla edi. Sesi temiz, yañğıravuq ve bunen beraber naziktir. Sazdan ğayrı, qırımtatarlarnıñ daa bir qaç milliy çalğı aleti bar. Bu, qaval, zurna, tulup zurna, santır, kemane, çubuqlı davul, dare, dumbelek ve ilâhre. Qadimiy çalğı aletleri zemaneviy aletlerden farqlı. Misal olaraq, saz ve dumbelek şimdi az qullanıla, qırımtatar avalarında ise esas yerni urulğan çalğı aletleri ala. Yıllar devamında çalğı aletleri deñişe edi, şu sebepten ansamblniñ terkibi de deñişken. Bugün qadimiy milliy çalğı aletlerinden iç birisi qullanılmay, olar saqlanıp qalmağan. Bu künde tek davul ve dare saqlanğan olsa da, öz aktualligini coydılar. Nasıl çalğı aleti olsa da, onıñ maqamlarına güzel satırlar yazılsa, muzıka canlana ve türküge çevirile. Salmaqlı ve dülber yırnı yazmaq içün tilni yahşı bilmek kerek. Yır halqnıñ tarihı, medeniyeti ve urf-adetleriniñ küzgüsidir. Aynı anda şu zenginligimiz aks etilip saqlanmaqta ve edebiyatımıznıñ müim qısmını tertip etmekte. Edebiyat, o milletiniñ yüzü, milletin göñüli, milletiniñ fikiri, aslı, bütün geçmiş, bugünki zaman edebiyatta saqlanıp qalına, kelecek nesilge örnek olaraq qanlarına siñdirildi. Ne, ne znaya proşlogo, net nastoyaşçego i ne budet buduşçego. Tem, bütün şeyni temelinden bilmek kerek. Bina qoysañ, temelden qoy. Temelli bina yıqılmaz. Altın pullar tapılır, ana-Vatan tapılmaz. Qırım, ana toprağım. Başnen kirişsem işe, kerek olsa al canım bu yerge bina tüşe, kerek olsa canımı al kendiñe Mevlâyım, lâkin qaldır tenimni Qırım ile yalvarayım. Tenim bu topraq ile geçmişlere qavuşsın, ya bir saman, taş ile duvarlara qalansın. Allahnıñ verdigi taqdir. Qırımda yuva quramız, dört qazıqqa bir çadır, ana yurtqa qaytamız. Türk şiiriyeti, o pek zengin şiiriyeti, şiiriyetimiz. Onı rametli Riza ağa der edi, Riza Fazıl, yahşı yazmaq içün çoq oqumaq kerek. Ne qadar çoq bilseñ, o qadar qolay yazmasıñ. Mevzu, mevzu özü kelgen soñ, mevzunı tapqan soñ, onı yazması uje gene de Allahtan. Resul Halilniñ fikirince, sözniñ quveti pek büyük. Söznen yürekni eñ teren köşelerine toqunmaq mümkün. Eger şair ya da yazıcı bunı yapa bilse, maqsadına irişti dep sayıla. Qaramanımız yaş icatkârlarğa böyle tevsiye bere. Çoqça oqusınlar. Çoqça oqusınlar. Bizim imенно klassik şairlerimizni, klassik edebiyatımızdan oğraşsalar, onda bütün şey temelinden yazılmış. Oquğan soñ o kendi kele, özlerine, olar qanlarına siñdirile, soñ özünen özü olar yaza, yaza bilirler. Kak muzıki, gam, gammalarnı, uprajneniyalarnı ögrenseñ, soñ muzıkanı da çalması qolay ola. Bunda da şu. Vaqıt köstere ki, sözler, nağmeler. Olarnı areket ettirgen aletler deñişe, amma tek temiz niyet ve açıq duyğular ebediydir. Sevginen tolu yürek eñ büyük ilhamdır. Ya sizde bunda şübe barmı? Canım qurban olsun seniñ yoluña, Adı güzel genli güzel Muhammed. Gel şefaat eyle kemter quluña, Adı güzel genli nurdan Muhammed.